vers les docks où le poids et l'ennui me courbent le dos. Ils arrivent le ventre alourdi, le fruit des bateaux. Ils viennent du bout du monde, n'apportant pas des plus des vagabonds dans ce ciel bleu de mirage. Prenant un parfum propre de pays inconnus, des termes et où l'on vit presque nu sur une plage. Moi qui n'ai connu toute ma vie que le ciel du nord. Il pleut tout bas, comme s'il pleut sur la terre. Il pleut tout bas. J'en ai le mal pour mer. Il pleut tout bas, jusqu'au bout de l'enfer. Il pleut tout bas. Dieu a tout à refaire. Et d'un grand coup de pinceau, redonner la lumière à ce vieux coquelicot qui a perdu sa couleur. Au plus loin, dans sa mémoire, au-delà des frontières, redonner de l'espoir à ce beau coquelicot. Il pleut tout bas quand il pleut dans nos cœurs. Il pleut tout bas, on n'a plus qu'à se taire. Il pleut tout bas, il pleut tout bas. Et d'un grand coup de pinceau, effacer les rancœurs de ce beau coquelicot qui a perdu son honneur. Au plus loin dans sa mémoire, au-delà des barrières, donner de l'espoir à ce beau coquelicot noir. Il pleut tout bas, il pleut tout bas. Oh, Africa, dans mon cœur, il pleut tout bas. Motema Mandela. J'avance vers les bâtiments, d'allant et venant, c'est déconcertant, tellement contrastant. Les cages à lapins sentent plus le purin du fond des latrines, là où la famine, la saleté, la peur crachaient la douleur. Là, je m'imagine les pauvres victimes, face au mirador, perchés des deux bords, que le temple efface. Une femme passe, une autre s'en vient, promenant son chien, comme si rien n'était. Tout semble parfait. Et pourtant, ils savent que sous leur passage, des milliers de gens, d'adultes et enfants, au dessin tragique, parqués dans ceci, souffrirent les martyrs dans ce lieu. Les étoiles, perpendiculaire à la pesanteur, j'écris à l'horizontale. Non, je n'habite pas dans les nuages, je vis parallèlement à leur sillage. L'horizon est un cercle dont on ne voit que la moitié. Du moment que j'en suis l'épicentre, je l'échangerai avec de l'amitié. Mais si je te tends la main de grâce, ne me donne pas de la pitié. Moi, j'aime bien le blé, mais il me faut plus que de la farine pour nourrir mon intégrité. Et territorial chez moi, ça ne se limite pas seulement au capital. Et même avec tous les intérêts réunis, on n'oublie pas le côté social. Si tu visites mon continent, tu j'étais charmé, j'étais potelé, enjoué, mais après quelque temps, on a constaté mon retardement. Quelle épreuve pour moi, pour mes parents. Visible par mon comportement, je n'étais pas comme les autres enfants. Lorsque les visiteurs arrivaient, mes parents me cachaient, disaient que je dormais. J'étais prisonnier dans mon lit. Très vite devenu trop petit. Je suis devenu le mouton noir. Mes parents me sortaient le soir.
Je n'avais pas d'avenir, ni d'espoir de pouvoir sortir. Maman, papa, je ne crois plus au Père Noël. Je sais que c'est vous qui achetez mes cadeaux. Alors voici ma liste pour cette année. J'aimerais être notre chat pour être dans vos bras chaque fois que vous rentrez à la maison. J'aimerais être un MP3 pour me sentir écouté par vous deux sans aucune distraction, pour que vous n'ayez au bout de vos oreilles que mes paroles fredonnant l'écho de ma solitude. J'aimerais être le journal télévisé pour que vous preniez le temps chaque jour afin de me demander de mes nouvelles. J'aimerais être une TV pour que, le soir, avant de me coucher, vous preniez un moment pour me regarder avec intérêt. J'aimerais être un personnage de jeu PS3 pour toi, papa, afin de te voir t'exciter de joie à chacune de mes victoires. Et pour toi, maman, j'aimerais être une chanson que tu chantes afin que tu puisses lire et comprendre mes émotions. Alors, s'il vous plaît, ne m'achetez rien cette année. Permettez-moi seulement d'enfin sentir que je suis votre enfant. Puis de Sicule, puis abordèrent des Phéniciens. Elle absorba ensuite des Carthaginois, puis des Grecs, puis des Romains, et même des Chrétiens. Puis s'invitèrent des Ostrogoths, puis des Byzantins, et des Arabes, et des Musulmans, et même des Juifs. L'île avait absorbé beaucoup d'habitants aux langues et aux cultures différentes. Quand les Normands s'y installèrent, ils décidèrent que chacun pourrait vivre selon la loi de son pays, selon sa propre religion, sans gêner les autres. Avec ma gueule de mon père, de différence de part grec et mes cheveux au talon. Avec mes sous TAV qui me donnent l'air de rêver. Avec mes mains de maraudeurs, de musiciens et de rôdeurs qui ont pillé tant de jardins. Avec ma bouche qui a bu, qui a embrassé, fendu sans jamais assouvir sa faim. Avec ma gueule. Marche le front bien haut. Est-ce ta faute à toi si au lieu de la nacre le jet est sur ta peau? Ignore les regards de haine et de dégoût qui se posent sur toi. Ton âme cristalline plane au-dessus de ça. Rêve ma toute bête de ces pays lointains où l'on n'est jamais seul. Et cette nuit encore, redeviens albatros et arrache une à une tes ailes de corbeau. Si à ton réveil, tes yeux d'ébène laissent couler des perles de pleurs au goût salé, dis-toi bien que tes larmes ont la même saveur
que celle de ces gens qui renient ta couleur. Un enfant dans le noir qui crie son désespoir d'être encore seul ce soir, l'indifférence. Pour un homme condamné qui rêve d'être emmené loin de sa prison de barbelés, l'indifférence. Pour une femme maltraitée qui ne veut qu'être aimée dans toute dignité, l'indifférence. Pour un corps qui s'effondre, enseveli sous les bombes et qui ne projette plus d'ombre, l'indifférence. Pour quelques larmes versées qu'on ne peut ignorer sur un visage oublié, l'indifférence. Pour l'appel d'un cri qui déchire la nuit mais qui reste dans l'oubli, l'indifférence. L'indifférence. Avec leur modèle de servitude féodale. La contrainte fut brutale. Les violences firent naître chez les habitants une réaction terrible et semèrent les graines de tentacules d'une pieuvre qui devait, dans les siècles à venir, envahir cette pauvre ville. Les hommes font et défont. Mais cette apothéose paradisiaque nous prouve que cela peut exister, puisque ça a existé. Alors, retroussons nos manches. Et rêvons et tolérons pour que revienne la paix chez les hommes comme elle régnait au XIIe siècle sur cette île nommée Sicilia. Le plaisir de remettre donc le troisième prix à Marie-Bonne. Marie-Bonne n'est pas d'accord, je mérite le premier. Mais des fois, il y a des médailles de bronze, tu vas aller des médailles d'or. Hein. Ah ouais, d'accord. Merci beaucoup. Avec une médaille de la ville de Jean. Voilà. Merci beaucoup. Merci. Et la ville, c'est un peu de vie. Oh là là, je suis pour le prix. Merci beaucoup à tous. Je fais appel effectivement à un gigantesque bouquet d'applaudissements parce que le poème que vous venez d'entendre a été écrit à sept mains par Madame Kerneg, par Madame Vandenbruggen, Madame Harper, Madame Casaban, Madame Dupuis, Madame Rougeau, Madame Henrion, Madame Laribité, qui sont toutes résidentes de la Villa Napoli. Et je tiens à non seulement à les remercier d'avoir gentiment, généreusement participé à ce concours, et joliment, mais je voudrais féliciter particulièrement Madame Terneg, 97 ans, wow. Qui a l'immense honneur d'être la joyeuse. Un grand merci.
Des derniers mots de nos participants au concours. Ça a été, je crois, un bouquet de plaisir. Le plaisir était de vous voir nombreux ici à venir le partager avec nous. Encore une fois, le grand merci est pour vous. Et maintenant, la moindre des choses, c'est qu'on lève un verre, deux verres ensemble et qu'on trinque ensemble. Emmenez-moi au bout de la terre. Emmenez-moi au pays des merveilles. Il se sent dans les bars à la tombée du jour avec les marins. Quand on parle de vie et d'amour, un verre à la main. Je perds ma chance de chanter sous ma pensée, m'enlève le micro dans ma vie d'été. Sur la grève, où je vois tant dans mes bras la vente qui commence à courir.